Kwaari kumbe riraho xa Mwari vose unobata kumbe riraho vavengi rega kuvasiya shure kwesokombera chaunotawo nero zita raJesu munhu wako kana washaya nzvimbo yokugara woga kana varipo vamwe zvimwe unobasa simudza mwoyo wako. Mwari, Mwari anokunzwa kufunga kwose kunozikwa naye kana waona nhamo teura kwaari naparufaro rwako tenda kuna Mwari simba raakatipa rino rino kunda zvose simba rokuteura kuna Mwari wedu. Uthando lukaThixo lumangalisa luzisusile zonke zonke izono zami. Uthando lukaThixo luyangimangalisa luzisusile luphakeme luphakeme uthando lwakhe luphakeme luphakeme uthando lwakhe luphakeme luphakeme uthando lwakhe. Haleluya! Kha ri thome mushumo washu nga luimbo lwa Phalaphala, mafhungo maḓifha, Phalaphala 45. Tsini ha Murena, tsini. A hi kumeni xikhongelo. Xikwembu xa Abrahama, Xikwembu xa Isaka na Jakobo. Papa wa tintswalo ni rirhandzu, muendli wa tilo ni misava. Papa hi khensa ntirho lowu mi nga hi endlela wona. Papa hi lawani kokwalaho ka xihambano xa n'wana wa n'wina. Papa ha mi rhamba leswaku mi va kona exikarhi ka hina. A ku ve n'wina ku vonakala. Sweswi hi kombela papa mi hi pfuna timbilu ta hina ni miehleketo leswaku papa loko rito ra n'wina ri huma hi ri twa. Papa hi kombela leswaku mi nghena etimbilwini ta hina mi tiyisa ripfumelo ra hina hikuva hi n'wina hosi ya tihosi n'wina a mi tsandziwi hi nchumu. Papa hi kombela leswaku ku nga humi na wun'we laha a vabyaka. Ka papa, horisani vuvabyi byin'wana na byin'wana bya tixakaxaka, hikuva n'wina mi na matimba hinkwawo. Hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Ri khou Mudzimu arali hu na zwiṅwe zwo salelaho. Loko swi ri kona swin'wana switiviso, Tshivhidzo tshi ḓo ḓivhadziwa nga tshifhinga tsho fanelaho. Hi ta tivisiwa hi nkarhi lowu nga fanela. Ri khou livhuwa. Jerusalem. tshi nsema, vha tshi mulwa nga mulandu wanga. Vha mbudzisa ene Yesu, uri Yesu ndi ngani? U ḓo vhudza ṱhama yanga, a ri itwa nga lufuno. Vha mbudzisa ene Yesu, uri Yesu Ameno kana tikasangana tose tiri vapenyu pano panzvimbo ino. Vanofamba fambai naJesu Kristu, vanosara sarai naJesu Kristu. Mwari ngatitungamirire tose, tigosangana tose panzvimbo ino. Varikani tave kuonekana, tichasangana nokuda kwaMwari. Ameno kana tikasangana tose tiri vapenyu pano panzvimbo ino. Varikani tave kuonekana, tichasangana nokuda kwaMwari. Ameno kana tikasangana tose tiri vapenyu pano panzvimbo ino. Vamwe vamwe hatichasangani pano, tichasangana mumusha kudenga kana takachengeta utsvene hwedu patinodzidziswa panzvimbo ino. Varikani tave kuonekana, tichasangana nokuda kwaMwari. Ameno kana tikasangana tose tiri vapenyu pano panzvimbo ino. Varikani tave kuonekana, tichasangana nokuda kwaMwari. Ameno kana tikasangana tose tiri vapenyu pano panzvimbo ino. Varikani tave kuonekana, tichasangana nokuda kwaMwari. Ameno kana tikasangana tose tiri vapenyu pano panzvimbo ino. Woyana, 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 woyana ṱaḓulu. Ahuna maṱuko kha vhathu vha hone, a vha fi na lufu. Vha dzula na khosi ye vha fha vhutshilo. Humini tendaho. Woyana, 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 woyana ṱaḓulu. Litsha u tama zwithu zwa ḽifhasi, zwi ṱuwa zwa fhela. Vhona ṱaḓulu lupfumo lwa hone, humini tendaha. Woyana, woyana, Minute Woyana, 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 woyana ṱaḓulu. Nḓila ya uya ngei ṱaḓulu, ndi ya u furalela zwivhi na u tevhela ipfi ḽawe. Khosi i re yone vhutshilo, ndo thoma-vho ngei tshifhambano u tevhela Yesu Mutshidzi. We a mbofholola zwivhini, zwino ndi khou ya ngei ṱaḓulu. Ḓuvha Yesu ḽe a onesa na vhafunziwa vhone vhawe, a vha laedza u imela hone muya wone mukhethwa. Ndo thoma-vho ngei tshifhambano u tevhela Yesu Mutshidzi. We a mbofholola zwivhini, zwino ndi khou ya ngei ṱaḓulu. Dani nani, dani zwino, tevhelani mishumo ya Yesu. Rembuluwani ni ḓo wana hone vhutshilo vhu sa fheli. Ndo thoma-vho ngei tshifhambano u tevhela Yesu Mutshidzi. We a mbofholola zwivhini, zwino ndi khou ya ngei ṱaḓulu. Ndo thoma-vho ngei tshifhambano u tevhela Yesu Mutshidzi. We a mbofholola zwivhini, zwino ndi khou ya ngei ṱaḓulu. Amen. By his counsels guide our Gonya ri wane thabelo. Mudzimu wa Abrahamu, Mudzimu wa Isaka na Jakobo. Murena Jesu muṋe wanga ri a livhuwa kha ḓuvha ḽa ṋamusi muṋe wanga. Muṋe wanga vho ri kuvhangana u bva nga ḽavhuṋa u swika ṋamusi Murena Jesu. Baba muṋe wanga vha tshi khou ri kuvhanganya nga Paseka yavho. Muṋe wanga Paseka i ya vhofholola. Ndi a tenda uri ndi vhanzhi vho vhofhololaho Murena Jesu. Muṋe wanga kha vha hangwele vha fhe vhukhethwa vha ambadze nga maanḓa a Muya Mukhethwa. Murena Jesu muṋe wanga u songo sala na muthihi muṋe wanga a songo hangwelwa zwivhi. Baba muṋe wanga ri a balangana muṋe wanga Baba Mudzimu wa ṱaḓulu. Muṋe wanga kha ri tshimbile muṋe wanga roṱhe ri tshimbile nga nḓila yavhuḓi. Murena Jesu ri khou vha humbela uri hafha dzi nḓilani muṋe wanga Mudzimu wa tshilidzi lwanga. Kha vha ri kuvhatedze muṋe wanga nga malofha a Jesu Kriste. Hu songo vha na zwa u vhifha muṋe wanga Mudzimu wa tshilidzi. U ṱangana ndi zwavhuḓi, u fhambana zwi a vhavha muṋe wanga Mudzimu wa tshilidzi. Baba muṋe wanga ri khou humbela ri tshi khou tenda Baba uri vhone vha hone vhukati hashu Baba, ndi vhone vho no ḓo ri ranga phanḓa vha ri sala murahu. Muṋe wanga Baba muṋe wanga Mudzimu wa tshilidzi, vhaṅwe vha tshimbila nga zwiendedzi Baba muṋe wanga vha vhofhe madaele vha vhofhe zwoṱhe muṋe wanga vha vhuye vha swikelele miṱani yavho. Baba muṋe wavho ḓo takuwa hafha Baba o fara bugu ya mulayo muṋe wanga a tshi ima hafha ri songo sedza ene a tshi vhuleliwe zwoṱhe nga vhone Baba muṋe wanga. Ndi tshifhinga tsha u guma zwino Baba muṋe wanga. Ndi a tenda muṅwe na muṅwe u ḓo doba muṋe wanga. Songo ṱuwa na muthihi a songo fara tshithu. Kha mushumo muhulwane mungafhangafha muṋe wanga Mudzimu wa tshilidzi. Kha vha farise muṅwe na muṅwe Baba muṋe wanga Jesu. A ṱuwa o hwala o inga ngauri Paseka ri a zwi ḓivha i a vhofholola. A i vhofholole muhulwane na muṱuku dzinani ḽa Murena washu Jesu Kristo wa Nazareta. Amen. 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 Haleluya. Amen. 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 Haleluya. Haleluya. Livhuwa Mudzimu nga tshilidzi tshawe tshingafhangafha tshe a ri itela a ri kuvhanganya u bva ḽavhuṋa Amen. a vha vhukati hashu u bva ḽeḽo ḓuvha u swika zwino. Ri ḓo vula vese ya u livhuwa hafha ri kone u ya phanḓa na mushumo. Vha Thesalonika yo thoma chapter 5 verse 18 ndi vese ya u livhuwa heyi ri tshi itela tshilidzi tshe Mudzimu a ri itela zwone. Amen. Ndi ngeno kona u vhala hafha nga Tshivenḓa. Vhathesalonika ya thoma 5 verse 18. Amen. Ivhani na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe, ngauri ndi zwone zwine Mudzimu a funa zwi tshi ralo kha inwi nga Kristo Yesu. Amen. Haleluya. Kha vhale nga tshangana, kha vhale nga tshangana na vhone vha tshangana vha zwi pfe. Zwo ri a ri a livhuwa. Amen. Vhathesalonika chapter 5 verse 18. Amen. Etimhakeni hinkwato mi khensa, hikuva hi swona leswi Xikwembu xi swi rhandzaka ha Yesu Kreste. Amen. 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 Ni vhe na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe Khensa ka swilo hinkwaswo. ngauri ndi zwone zwine Mudzimu a funa zwi tshi ralo kha inwi nga Kristu Jesu. Hikuva hi swona leswi Xikwembu xi swi rhandzaka ka Yesu ha Yesu Kriste. Mudzimu u a takala vhathu vhawe vha tshi mu livhuwa kha vhuḓi ye a vha itela. Xikwembu xa tsaka loko hi khensa leswinene leswi a nga hi endlela swona. Mudzimu o ri fha mutakalo, a dovha a ri fha vhutshilo, a dovha a ri fha Paseka i mangadzaho. Xikwembu xi hi nyike ku tsaka, xi hi nyike na Paseka leyi hlamarisaka, xi hi nyika na vutomi. Zwino riṋe sa vhana ri ya kha Baba ri ri a livhuwa. Hina tanihi vana hi ya ka Tatana hi ku Tatana ha khensa. Ngauri a zwi ngo bva kha vhuṱali na kha u thanya. Hi ku a hi mhaka ya ku hi tlharihe ngopfu. Ndi tshilidzi tsha Mudzimu tsho zwi itaho zwoṱhe izwi. Swi yo va tintswalo ta Xikwembu ti nga swi endla hinkwaswo leswi. Amen. Amen. Mudzimu ndi ene wa ri itela vhuḓi ha zwithu zwingafha. Xikwembu hi xo xi nga hi sasekisela swilo leswi. Ni tshi vhona vhathu vho bebwa nga uswa ngo tou rali. Ni kha ni vona vanhu va tswariwe ra vumbirhi hi ndlela leyi. Vhuḓi hoṱhe vhune na khou vhu vhona afha vhu bva khae. Ku saseka hinkwaswo leswi mi byi vonaka laha byi suka ka yena. Ngauri arali ri tshi mu tenda u a tshimbila na riṋe. Loko hi pfumela ka yena i famba na hina. Zwino ni nga si kone u ya phanḓa ni songo livhuwa zwe a ni itela. A hi swi koti ku ya mahlweni hi nga khensanga leswi a nga hi endlela swona. Ri livhuwa ngauri ro pfa muṅwe a tshi ri o vulwa maṱo a muthu wa nga ngomu. Hi khensa hi ku twa un'wana a ku u pfule matihlo a munhu wa le ndzeni. Muthu o vulwaho maṱo a nga ngomu u ya livhuwa. Loyi a nga pfula matihlo ma le ndzeni wa khensa. Amen. Amen. Ri ḓo vha na mashudu vho ngori mashudu mavhi ngori hu na vhathu vha sa tou ḓivha u livhuwa. Na ma Ri na ri nga tou ri nga tou ri mini hu na vhathu vhane ri nga tou vha tsivhudza-vho zwa uri u sa livhuwa a si zwavhuḓi. Amen. Ngauri vho rali vha munna kana vha mufumakadzi, Mudzimu vha fha mufumakadzi kana vha fha munna, vha tou kona no livhuwa Mudzimu nga hezwo zwe vha itela. Amen. Amen. Ku na vanhu van'wana lava va nga kotiki ku khensa. Eh, ve ri va lava ku kombela lava nga kotiki ku khensa ku i fanele ku i khensa leswi Xikwembu xi nga ku endlela swona. Mudzimu a vha fha vhutshilo, a vha fha mutakalo, a vha fha na vhana, a vha fha na mufumakadzi, a vha fha na munna. Vha tou balelwa kha Mudzimu ndi a livhuwa. Xikwembu xi ku xi xi hi nyike ku tsaka, xi hi nyika vutomi, xi hi nyika vavanuna, xi hi nyika vavasati, xi hi nyika na vana. Se hi tsandzeka vo ku ya ka Xikwembu ku Xikwembu ha khensa. Mashudu mavhi kha vhane vha fhambanyisa zwithu. Swi bihile ka lava hambanyisaka swilo. Vhane vha funa uri vha tshi funa u vha livhuwe Mudzimu vha ya kha vhomakhadzi. Lava faneleke ku va khensa Xikwembu va ya ka vahahani. Vha fhambanyisa zwithu ndi ndi mihumbulo yo fhambanaho. Va hambanyisa swilo miehleketo ya vona yi hambanile. Makhadzi vha fa zwi ḓo itwa hani zwino? Loko vahahani va fa swi ta endla njhani? Amen. Amen. Zwino Mudzimu u khou ri vhudza a ri tsivhudza riṋe. Xikwembu se xa hi byela ke. Kha tshiṅwe na tshiṅwe ri a livhuwa. Ka xin'wana na xin'wana ha khensa. Amen. Amen. Kha ri ye kha vese dzine ra khou tshimbila khadzo. A yeni ka tivhese leti hi nga ta famba hi tona. John chapter 7. Johani chapter 7. Amen. Amen. John chapter 7. Amen. Verse 37. Amen. John 7 verse 37. Amen. Nga ḓuvha ḽa u vuledza vhuṱambo ḽe ḽa vha ḽi ḽone ḽihulu, Yesu a ima a vhidzelela a ri, A re na ḓora nga a ḓe ha nṋe a nwe. Ane a ntenda u amba ha Maṅwalo, muvhilini wawe hu ḓo elela ha bva milambo ya maḓi a tshilaho. Arali Arali a tshi amba muya une vha mu tendaho vha ḓo u ṱanganedza, ngauri muya mukhethwa o vha a sa athu u ḓa, nge Yesu a vha a sa athu u ya vhugalani hawe. kha ḓo bva na kha vha vhale na vha fhedzise kha 40. Verse 14. A tshi ralo vhanzhi vha kha gogo vha zwi pfa vha ri, Nga ngoho uyu ndi ene muporofita. Amen. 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 Vhalani kha vha mashango. John chapter 7 verse 37. Amen. Hi siku ra ku hetelela ka nkhuvo, ri nga siku lerikulu, Yesu a yimile kutani a huwelela a ku, Ku nga ku loko munhu a ri na torha, a ta eka mina a nwa. La pfumelaka eka mina, milambu ya mati lama khulukaka yi ta pfelela exifuveni xa yena. Amen. Laha matsalwa ma vuleke ha kona. Hi rito rero a ringenisa moya lowu lava pfumelaka eka yena va nga ta wu nyikiwa, hikuva moya a wu nga si va kona, hikuva Yesu a a nga si dzunisiwa. Verse 40. Lavo tala exikarhi ka vanhu lava hlengeletaneke, kuteloko va yingisile rito rero, va ku, Hakunene loyi i muprofeta. Amen. Kha ri ḓe kha hanefho kha John chapter 4. Amen. Amen. A yeni ka John chapter 4 13 and 14. verse 13 and 14. John 4 verse 13. Amen. Yesu a mu fhindula a ri, Vhoṱhe vha nwaho maḓi aya vha ḓo dovha vha pfa ḓora. Ane a ḓo nwa maḓi ane nṋe nda ḓo mu ṋea ha tsha ḓo pfa ḓora na lini na lini. Kha ene maḓi ane nda ḓo mu ṋea one a ḓo vha tshisima tsha maḓi a elelaho vhutshiloni vhu sa fheli. Amen. Amen. A ri a livhuwa kha vha vhale. John chapter 4 verse 13. Yesu a n'wi hlamula a ku, Un'wana ni un'wana la nwaka mati lawa u ta tlhela a twa torha. Amen. Kasi un'wana ni un'wana la nwaka mati lawa ndzi n'wi nyikaka wona a nga ka a nga tlheli a twa torha ni siku rin'we. Kambe mati wolowo a nyikiwaka hi mina xi ta va eka yena xihlovo xa mati lama khulukelaka evuton'wini lebyi nga heriki. Wansati a ku eka yena, Amen. Amen. A ri khou livhuwa nga maanḓa. Amen. Ndi ḓuvha ḽa uri vha songo nwaho maḓi vha a wane. I siku ra ku lava va se nwaku mati va ma kuma. Amen. Amen. Maḓi a re na vhutshilo vhu sa fheli. Mati la nga na vutomi lebyi nga heriki. Haḽa maḓi e a ri Yesu a tshi phuliwa a bva ngao. Mati lama loko Jesu a tlhaviwa ma huma hi laha. Amen. Amen. Ndi one maḓi ane a sa fani na maṅwe maḓi. Hi wo mati lama nga faniku na mati man'wana. Amen. Amen. Wa nwa a u tshi ḓo dovha wa pfa ḓora. Loko u nwa a wa ha pfi torha. Amen. Amen. A lugisa tshiṅwe na tshiṅwe muthuni. A lungisa xin'wana na xin'wana ka munhu. Amen. Zwi fana na oili ya dzhena kha inzhini, inzhini ya takala. Swi fana na oil loko yo nghena ka engine, engine ya tsaka. I functiona zwavhuḓi musi oili i hone. Yi tirha kahle loko oil ri kona. Oili i siho inzhini i khou sisa. Loko oil yi nga ri kona engine ya onheka. Amen. Amen. Zwiṅwe zwa vhathu zwi a fhela zwa Mudzimu a zwi fheli. Swa vanhu swa hela mara swa Xikwembu a swi heli. Kha ri vhale kha 37 zwi bva kha vese dza dzo thoma zwi kona u amba. Amen. John 7 verse 37. Amen. Nga ḓuvha ḽa u vuledza vhuṱambo ḽe ḽa vha ḽi ḽone ḽihulu, Yesu a ima a vhidzelela a ri, A re na ḓora nga ḓe ha nṋe a nwe. Amen. Vha khou zwi vhona zwino. Amen. Ḽo vha ḽi ḓuvha ḽa vhuṱambo vhuhulwane. A ri siku ra nkhuvo Ḽo lowukulu. vha ḽi ḓuvha ḽa Paseka kha musi ro rali. A ri siku ra Paseka tanihi leswi hi nga laha. Dzimbuti dza dzi khou ṱhavhiwa fhaḽa. Timbuti a ti ka ti tlhaviwa hi le. Ngauri vha vha tshi rabela ngazwo. Hikuva va khongela hi swona. Dzimbuti a dzi khou ṱhavhiwa fhaḽa. Tinyimpfu hi lahaya. Ngauri dza vha tshi rabela Hikuva va ngazwo. khongela ha swona. Maivha dzi khou ṱhavhiwa fhaḽa. Matuva hi lahaya. Ngauri vha vha tshi rabela ngazwo. Hikuva va khongela ha swona. Dzithongo dzi khou ṱhavhiwa. Na tihomu ti ka ti tlhaviwa. Vha vha tshi rabela ngazwo. Hikuva va khongela hi Wo swona. vha mulayo wavho wo rabela Mudzimu nga zwifuwo. A wu ri nawu wa vona wa ku khongela Xikwembu hi swiharhi. Mara a swika tshifuwo tshiṅwe tshi sa fani na hetsho. Mara ku fika xiharhi xin'wana xi nga faniku na xin'wana. Tshe tshifuwo tsha hone tshi na tshi nga muthu tshi fana na muthu. Xiharhi xa kona xi fana na munhu. Tshi amba tshi a ḓifhindulela. Xa vulavula xa tihlamulela. Vhana vha baba khe vha vho swika thembeleni. Vana va tatana hi lava va fika Ndi thembeleni. nga Paseka vho kuvhangana. Va hlengeletene tanihi Paseka. Vho ṱhavha dzimbudzi, vho ṱhavha dzinngu, vho ṱhavha dzikholomo. Va tlhava timbuti na tinyimpfu na tihomu. Dza fhisiwa dza fhisiwa. Ti hisiwa ti hisiwile. Mara mivhili yavho mimiya yavho i sala na ḓora. Mara mimoya ya vona yi sala yi ri na torha. We a ḓa a tshi lwala u ṱuwa a tshi lwala. Loyi a ta va kha a vabya a famba a kha a We a vabya. ḓa na zwivhi u ṱuwa na zwivhi Loyi a nga zwawe. ta na swilo yi tlhela na swona. We a ḓa na thaidzo u ṱuwa na thaidzo Loyi a nga yawe. ta na problem yi tlhela na We a yona. ḓa na zwitshele u ṱuwa na zwitshele Loyi a zwawe. nga ta kha teka u tlhela na swona. We a ḓa a tshi ḓihudza u ṱuwa a tshi ḓihudza. Loyi a nga ta kha tikukumuxa u tlhela kha Mbava dzi tikukumuxa. ṱuwa na vhuvhabva hayo. Va famba na vumbabva bya yona. Ngauri muya wo ngo lwa na tshithu. Hikuva moya wu kumanga nchumu. Amen. Vha vha ṱuwa vha ṱuwa na ḓora ḽawe. Va ṱuwa na torha ra vona. Muṅwe na muṅwe u ṱuwa na zwiito zwawe. Un'wana na un'wana u famba na swiendlo swa yena. Vha dzia u dzhola vha ṱuwa na u dzhola hawe. Lava pfumaka va ṱuwa na ku feba kwa vona. Vha dzia u zwifha vha ṱuwa na u zwifha hawe. Lava pfumaka va ṱuwa na ku hemba ka vona. Mara vha vho ḓo tshimimana. Mara va teka nkhuvo. Tshine tsha funa u vha vhofholola. Lexi faneleke xi va chucha. Ya ima hangwana ya Juda. Yi ima nyiko ya Ngori ene u vhona dzimbilu. Hi ku yena u vona timbilu. A vhona dzimbilu dza baba dzi khou ṱuwa dzo ralo. A vona timbilu ta baba ti ka ti famba ti ri hava nchumu. Kha vha pfe a tshi takuwa. Yingisani loko a tlakuka. Verse 38. 27. Verse 37. Nga ḓuvha ḽa u vuledza vhuṱambo ḽe ḽa vha ḽi ḽone ḽihulu, Yesu a ima a vhidzelela a ri, A re na ḓora nga a ḓe ha nṋe a nwe. Amen. Amen. U a ima zwino vho no fhedza mushumo wo no fhela. Se va hete ntirho se wa yima yena. Dzo pakiwa. Tibege ti pakiwile. Mara vhathu vha khou ṱuwa na dzithaidzo dzavho. Mara va nga famba na ti-problems ta vona. Ene mutshidzi wa shango ḽoṱhe o no vha vhukati havho. Muponisi wa tiko hinkwaro i le xikarhi ka vona. Mutandululi wa dzithaidzo. Muheti wa ti-problems. Mufhodzi wa malwadze. Muhorisi wa mavabyi. Mubvisi wa zwi wa zwivhi mbiluni. Muhumesi wa swidyoho embilwini. U hone vhukati havho. U kona exikarhi ka vona. O vha khou ṱalela metshe. A kha a vona leswi va swi endlaka. A khou vhona kurabelele kwavho. A vona makhongelele ka vona. A vhona zwa vho feila vhoṱhe A vona ku hava tsaneke hinkwavo. Havha vhathu ngori ndi vha khotsi anga Hikuva lava tatana ni funa u vha fha ngoho ni fanele ku va nyika ntiyiso. A takuwa a ima. A tlakuka a yima. Ee, tshivhidzo He vandla hino. Ee, vandla He vandla. A ri na ḓora nga ḓe a ṋeana Loyi a nga torha a teka mina tanwa. Vha mangala uri vhaprista vho ambara dziambaro zwa vhaprista. Va hlamala vaprista va mbale timpahla ta Vha ambara magauni mahulu. Va mbale timpahla ta vona. Zwiambaro zwi hone hafha. Na swiambalo swi kona. Vha ambara dza mirungo dza madzina. Va ambara teka mavito. Vha khou takuwa muṅwe a si na uniform. Mara ku takuwa un'wana ndyangu a va ku na uniform. Ende a tshi amba dzibili dzo dzi ya karuwa. Loko a vulavula tibili hinkwato ta pfuka. A tshi ri, "Ee, ri na ḓora nga ḓe a A ku, ṋeana." "Hey, loyi a nga na torha a mina a tanwa." Na vho vho no paka vha tshi khou ya hangei. Na vona se va pakela kha va ya le. Ipfi ḽa hone ḽa vha fara. Rito ra kona ri va khoma. Ḽa ri ri sinde murahu. Ri vulavurisa ndhawu. Hu na zwine zwa khou ambiwa ngei. Ku kona la vulavulaka laha. Hu na ane a khou amba a sa fani na havha. Havha vhoṱhe vha dzimbudzi vha na maipfi a vha swike mbiluni. Lava tlhava timbudzi va na marito ma kona ma fikanga mbilwini. Hoyo a amba ḽipfi ḽa hone ḽeḽe ḽi fara muthu. Loko va vulavula marito ma kona ma khoma munhu. Vha dzhiga zwino vha lavhelesa. Va yima va langutisa. Uri na u khou pfi mini? Va ku, He, u ri yini? Ee, imani thoma ri pfi na ipfi ḽi khou bva wange. Yimani hi yingisa ku na rito ri suka ku hala. Kha ri ambe 38. Verse 38. Ane a ntenda u amba ha maṅwalo, muvhilini wawe u ḓo elela ha bva malambo ya maḓi a tshilaho. Kha vha ḓo pfa lu amba zwino. Vonani se wa vulavula. Ee, ri na ḓora nga ḓe a ṋeanwe. Wa va na torha a teka mina a nwa a ta nwa. Ane a ntenda u amba maṅwalo. La pfumelaka eka mina. O ḓibvesa zwino khosi. Wa tihumesa se. Ane a ntenda u amba maṅwalo. La pfumelaka eka mina. Ndi ḓo mu fha maḓi ane a ḓo ri o nwa a tsha dovha a pfa ḓora. Ndzi ta mu nyika mati loko a ta va a nwile ende hi titorha. Tshimangadzo hetsho. Xa hlamarisa lexi. Tshimangadzo I hetsho. xihlamariso lexi. Tsha maḓi a sa vhonali. Xa mati la nga voniki hi Ane a matihlo. bva ipfini. A huma eritwini ra Ipfi ḽaṋu ḽi tshimbila nao. Rito ra kona ri famba na wona. Wa ḽi tenda. Loko u pfumela. U ḓo a nwa maḓi a U ta hone. wa nwa lawa mati. Wa nwa. Loko u nwa. A u tsha ḓo kona u ita zwithu. A wa ha koni ku endla swidyoho. Amen. Wa swi swona. Wa swi twa leswi. A swi vonali. A swi vonali. Muya wawe wo ni vona wena. Moya wa wena wu mi zi mi wu vona. Wo no vona muya wawe. Mi zi mi vona moya wa n'wina. A ti ri va ku fema. A ni va hefemula. Ende muya wa bona na ku fema ku fa. Loko moya wolowo wu huma ma fa. Se swa vutshilo swi muyani. So swa vutomi swi le moyeni. Amen. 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 Swa vutshilo swi muyani. Swa vutomi swi le moyeni. A swi kango farwa. A swi lavi ku khomiwa. A swi kango ḓivhiwa. A swi lavi ku tiviwa. Swi kango tendwa. Swi lavi ku pfumeriwa. U tenda fhedzi. Ku pfumela ntsena. U tenda tshete. Ku pfumela ntsena. Wa wana zwoṱhe. U kuma hinkwaswo. Wa nwa maḓi a vhutshilo. Wa nwa mati ya vutomi. 37 born again. 37 rivalile swidyoho. A vho ngo mu fara Jesu. A va ngo mu khomangi Jesu. A vho ngo mu vhona nga maṱo. A va ku vonangi matihlo. Vho mu tenda. Va lo pfumela. Zwivhi zwa bva. Swivi swi huma. Vhone vhaṋe vha amba vhuṱanzi. Vona va vulavula. Vha yo ṅwalisa. Va ya va ya tsarisa. Vha ri Mudzimu o khangula Va ku zwivhi. Xikwembu xi rivalele swidyoho. Wa ku zwa lokhu. Ya twa leswi. Vha khou zwi pfa zwi zwone. Ma swi twa leswi. Zwi a kanukisa izwi. Swa hlamarisa. Zwi a nga lutendo. Swi lava ku pfumela. A re na thaidzo tenda ipfini. Loko ri na problem pfumela rito leri. U fhano. Loko ri laha. Zwo lugisa hayani. Swi lunghisa kaya. U fhano. Loko ri laha. Zwo lugisa mushumoni. Swi lunghisa ntirhweni. U fhano. I ri laha. U fhole malwadze. I hola mavabyi. U songo vhewa zwanḓa. I nga vekiwangi mavoko. U tenda tshete. Ku pfumela ntsena. Ku tenda fhedzi. Amen. Amen. Zwi a kanukisa zwithu zwoṱhe. Swa hlamarisa. Amen. Amen. Ngori u hone u ya fema. Kho tenda zwezwo zwi khou amba u sa vhonali. Nga pfumela leswi swi vulavuriwaka u nga swi voni. A thi ri khou fema sa thu vhona muya wa A hone. ni wa hefemula moya u nga wu voni. Wo no vhuya wa vhudzisa muya wonoyo uri na u fema ndi mini. Iwe vho nga mali u vhudzise muya hoyo na u fema ngawo. Uri na u fema ndi mini. Ndi khou zwi itelani. I ndzi vutisa va siku rin'wana i ku moya ku hefemula i yini i swi endlela yini. Ndi zwi itelani. Vho funzwa ngani? I dyondzisiwa hi mani? Vho funzwa nga nnyi? I dyondzisiwa hi mani? Zilapho dzinikwa dzoṱhe mabulike mavhili. Tinhompfu leti na ma U khou femedza u tshi femedza u tshi femedza wo gudiswa oyo muya na khou femedza wo no vhona. Hey, moya lowu hefemula ku U sathu zwi vhona tenda na zwezwi. Loko a sa swi vona pfumela. A zwi tango vhoniwa zwi tango tenda. A swi lavi ku voniwa swi lava ku pfumeriwa. Wa nwa maḓi a hone. Loko wo nwa mati lama. Ai a nga ḓo vhona mufarekano. A nga zi va na mufarekano. Na wo tou pfi ṋambi vhasadzi. Vakwati va ku a wena hu tiwi hi vasati. Wa nwa maḓi a hone. Loko wo nwa mati lama. U ḓo kokodza handbrake. I ta boha handbrake. A i kokodziwi nga muṅwe. A wu boheli U un'wana. kokodza iwe muṋe wa wa pfa ipfi. Wa ti bohela wena n'wini ku ta va u twe rito. A hu na no ḓo iwa lu songo mufarekano. Ku hala nga ta ku byela ku Mara wa nwa maḓi a u nga dovhi. Loko u nwa mati lama u nge he phindi u ya. Amen. Wa nwa maḓi a u nga dovhi. Loko u nwa mati lama u nge he phindi u ya. U ḓo ya wa gwadama wa ri sorry. U ta ya u tibyela Ri va voni. tshinyela tshifhinga. Hi hete nkarhi wa wena. Kha vha ye next door. Fambani kun'wana. Amen. Ndi musi wo nwa haya maḓi. Loko u nwe mati lama. Ḓora ḽa vhasadzi ḽi a bviswa. Ḓora ḽa vhasadzi ra hela. Ḓora ḽa dzinndwa ḽi a bviswa. Ḓora ḽa dzinndwa ra hela. Ḓora ḽa zwitshele ḽi a bviswa. Ḓora ḽa zwitshele ra Ḓora hela. ḽa ḓihudza ḽi a bviswa. Ḓora ḽa ḓikukumuša Na- ra na- hela. na- Na malwadze a ya bviswa. Na mavhadzi ra hela. A to ḓiwelaho nga oṱhe. Va wa hi voxe. Sa kholomo i dzhena dipeni. Tanihi homu yi nghenelele. Ya dzhena ya dzhena dipeni kholomo. Loko yi nghena. Kholomo ya dzhena dipeni. Kholomo ya dzhena dipeni. Ya dipa. Dipeni. Ya dzhena dipeni ya Loko dipa. homu yi nghena dipeni. I tshi bva magufha a sokou ḓiwela. Loko yi huma swi va swi hume hinkwaswo. Amen. Amen. Zwino ipfi ḽa Mudzimu ndi dipe. Rito ra Xikwembu i dipe. Ro ḓa fhano tsha mbamule wa ri khou dipa. Hi tele le ku dipeni. Ro tsela dipa ri tshi dipa. Dipa hi dipa. Ee, tshi bva tshi no dipa nga tshine. Dipa lexi dipa hi Tshine lexi. tshi bva ndi dipa nga tshine. Dipa lexi dipa hi xin'wana. Vha ye ri ṱuwa ri vhavhuḓi. Ro dipa roṱhe. Ri khou dipelwa. Vhaṅwe zwa zwidwadze zwo wela kule. Zwitshele zwitshele zwo wela kule. A hu tshena no ṱwa a tshi sola. Wa mu vhona a tshi ṱwa a tshi sola bvela kule nae. Ho ngo dipa, ho ngo dipa. O hana u dipa e hone dipeni. O hana u dipa e hone dipeni. Wa mu vhona a tshi sola bvela kule nae. Ndi tshi ndi tshi renda hetsho ndi tshi renda. U ya vhulaya uri. Ro dipa ngo rali. U bva ḽa vhuṋa. Ha vhathu vha vho sola. Kanti unjani? Amen uri itani. Hei ri khou ḓifhelwa hafha. Kha vha tshi shango ḽoṱhe ndi a zwi ḓivha izwi. A ho funa u ṱuwa nga mahosi nga hafha dzi president. Dzi minister nga hafha. Ee vhoṱhe vha nga hafha. Na dzi ṅanga dza hau dzi a ṱoḓea fhano. Ngori dzone dzi khou amba zwitshele ngei. Dzi khou luṱanya vhathu hangei. Hu luṱanya vho mme na ṅwana. Mme vho beba ṅwana vha vho pfi muloi. Ngori ṅanga i na ḓora. Na ṅwana u na ḓora. Zwino ṋamusi afha ri na mashudu. Ee, ro wana mashuduni. Ri khou nwa maḓi mahala. E ri sa badele tshithu. Nga ḽavhuṱanu wo ṱhavhiwa a bviswa. A bva nga hafha malofha. A bva malofha na malofha awe. Zwino uri kha nḓirime. Vha khou ṱela nga mini? Vha khou balelwa nga lutendo. A vha vhudze Mudzimu zwa uri mphe wo lutendo. Mphe wo lutendo ndi yone ṅwana. A thi ḽa musadzi wa ṅwambe o vha na ḓora. Ho ngo vhudzisa muthu ni ḓo tshila hani. Lutendo lwa musumba nḓila. Lwa ri dzhena hanefha vhukati ha vhanna vhenevha. Nguvho khei khou i khou ṋemelela ya mutshidzi. Fara nguvho ene. Nga lutendo fara nguvho. Wa fara nguvho vhulwadze ho fhela. Wa fara nguvho wo dipa. A fara nguvho ene muṋe. A vha uri o dipa lutendo. Khosi ya zwi pfa zwa uri maanḓa o bva afha. Ya rembuluwa ye ndi nnyi o mpfaraho. Ndi nnyi o nkwamaho afha. Vha ri vhathu vho ḓala a ri hai. Wona u kwama nga lutendo. We dipo u hone afha. Ndi khou mu vhona nga musadzi. A tshi ri murena ndi nṋe. Ndi nṋe baba. Ndi nṋe baba. A ri mu kwama muṅwe mbo ḓi ima zwezwo. Zwino khosi ine ye ya ita zwezwiḽa i fhano. A ri ri naye. A ri vhudzisi muṅwe muthu. Ri a tenda zwa uri u hone. Mishumo i khou itiwa ndi ya zwimangadzo na zwimangadzo. Ndi zwone zwi pfi ivangeli ya si kereke. Ivangeli ndi maanḓa a Mudzimu. O tshidza vhoṱhe vha tendaho. A sa tendi u ya feila. Amen. Ah, zwino ri a ḓipolofhedzisa. Ṋamusi ri ḓipolofhedzisa. Magufho o salaho a wele nga nnḓa. Ri bve ri tshi renda ri tshi ya mahayani. Ri fhirisela ṱanganani zwo tshomba ra to zwi vhona. Ro ḓifha roṱhe. U ḓifha fhano kha vhathu. U U thipa fhano ṅwana a khou lwala ya Johannesburg, a fhola ya Johannesburg. Wa thipa fhano nṋe mufarekanoni u ḓo onesa vhuya. Wa thipa fhano ṅwana yunivesithi a ṅwala a phasa. Wo no zwi vhona fhi? Wo no zwi vhonafhi? Wo no zwi pfafhi? U fanela si kereke nga maanḓa a Mudzimu u tshidza vhoṱhe vha tendaho. Na musi ḽi ḓuvha ḽashu wo ṱalela mba mulovha na mulovha a wo ngo dipa kana musi dipa bru dipa u songo ṱuwa na vhulwadze, u songo ṱuwa na thaidzo, u songo ṱuwa na maṱhupho. Yesu vhukati hashu afha. Amen. Amen. Kha ri vhale 38 39. Verse 38. Thomani kha 38. Ane a tenda u amba ha maṅwalo, muvhilini wawe u ḓo elela ha bva milambo ya maḓi a tshilaho. Ḓo tou mbudza mani, ḓo tou mbudza hezwi wo no thipa. Loko se i dipini. Wo tshikola na tshikola u hayani. I kha itea ri U kaya. hayani. I ri kaya. Maḓi a vhutshilo vhu sa fheli Maḓi a vhutshilo vhu sa fheli. a swikelela muvhilini wawe. A kha vhulunge muvhilini wa Ḓuvha yena. ḽo no fhedza ḽo swika. U tshi khou ṱuwa u na maḓi a vhutshilo nga ngomu muvhilini. U tshi renda u tshi Jesu wanga, Jesu wanga, lwendo lwanga lwo fhela, maḓuvha anga o fhela. U tshi vhidza vhana vhau muvhilini u tshelela maḓi a mulambo u sa maḓi a vhutshilo vhu sa fheli. Kha ṱhalukanyo u tshelela maḓi a vhutshilo vhu sa fheli. Zwanḓani zwau u tshelela maḓi a vhutshilo vhu sa fheli. Milenzheni u tshelela maḓi a vhutshilo vhu sa fheli. Tshivhindi tshi khou bomba malofha maḓi a vhutshilo vhu sa fheli. Tshi si tsha bomba malofha haya, tshi tshi bomba maḓi a vhutshilo vhu sa fheli. Tshivhindi tsha musalwana, tshivhindi tsha muya. Haleluya. Hey, ri vhatshimbili vheu. Ri naye Jesu. Songo timatima mani. Songo xelelwa nga nḓila. Naho zwi tshi konḓa. Uri muḓi muḓi wa Paseka heyi yo fhedza kha iwe. U woṱhe u wone. Ri si tsha vha hone tsini. Vhidza Jesu. Ri Jesu wanga. Yo vha Paseka yanga ya u fhedza. Mara zwino ndo no vha kha itshi tshiimo. Musiku mvumo u songo mphira Jesu. U songo mphira. Mpfare na nṋe u tshetse vhugala. Ngori ndo nwa maḓi a vhutshilo. Ine ya vha khandolo ya zwino. Wo to dzhena fhedzi, wo dzhena hafha fhedzi. U right. U to dzhena fhedzi u right. Ndi tshikhathi tshau tsho u ṱangane naye. Ndi tshikhathi tshau tsho u nwa maḓi aya. U to dzhena fhedzi. A wo ngo ḓo ḓi kokodza. A wo no kokodzaho. A ri na maanḓa no fhira awe. Wa no tshia muwana we wa pfesesa. Wa takuwa wa swika. Aha zwino fhano. U fhano phanḓa mutshilo. U fhano phanḓa munna u vhambiwaho. Haleluya. Munna re tshifhambano. O vuwa mulovha nga matsheloni. Amen. Amen. Kha ri vhale. Verse 39. A ralo a tshi amba muya une vha mu tendaho vha ḓo u ṱanganedza, ngauri Muya Mukhethwa o vha a sa athu u ḓa. Wa khou ipfa maḓi a hone ha khou ambiwa muya. Mati ma kona ku vuliwa moya. Muya ndi ipfi. Moya i rito. Wa pfa zwi zwone? Zwi ambiwa zwi nga zwifanyiso nyana. Mara zwi ḓa kha muya wa Mudzimu zwi ri tandela zwavhuḓi wa khou a amba maḓi hafhaḽa. A ri vha zwe tshiṱavho yo uri a tshi amba muya. Une vha mu tenda vha ḓo u ṱanganedza. Nga u beda hafhu nga uswa. Wa hangwelwa zwivhi wo nwa maḓi. Wa nwa maḓi zwo wo rula. Ee brure bru wanga. Wa vha tshi funa u fela nga nnḓa ha tshilidzi tsha Mudzimu. Swi vulavuriwa ingaku swifaniso nyana mara se mati ma kona ku vuliwa moya lowu nga ta wu kuma loko u rivaleriwa swidyoho. Va vutisa ku why i lava ku fela ehandle ka tintswalo ta Xikwembu. I lava ku fela n'angani? I lava ku fela n'angeni? Wa lava ku fela n'angani? I lava ku fela n'angeni? Wa sa tenda phela ḓo fela n'angani. Loko mi nga pfumeli phela mi ta fela tin'angeni. A huna tshine tsha ḓo u lwela. Ku hava lexi nga ta ku lwela. U ḓo fa wo tingwa nga vhatsinzheki. I ta fa i ngeneka hi tin'anga. Vha tshi khou tungula. Va kha va tungula. Wa fela zwanḓani zwa Sathane. I fela mavokweni ma Sathane. Muya wa wa ya hune Sathane a vha hone. Moya wu kona ku famba wu ya ka Sathane. Mara namusi. Mara namuntlha so. Matsheloni a vhuḓisa. Amen. Matsheloni a zwimangadzo. Verse 40. Amen. Verse 40. A tshi ralo vhanzhi vha kha gogo vha zwi pfa vha ri. Vha vha tenda vha zwi pfa. Vha zwi pfa zwori ndi mafhungo a zwa muya hezwi. Va swi twa kule hi mhaka ya moya leyi. Vha ḓo mafhungo a Mudzimu ha a nyagi u ḓologa vho ri to amba. Ḽone ipfi ḽa Mudzimu ḽa ḓi ḽa ḓa kha iwe ḽa ri khithi kha iwe. Ḽi ḽi vula zwoṱhe. Ḽi vula u pfesesa. Ḽi vula u vhona. Ho ngo ya kha vho mara ora tshi amba vha tshi to vha vhidza fhedzi vha zwi pfa. Uri hai hezwi ndi zwone. Mimia yavho iri zwa hayani yashu khezwi. Amen. A huna u pikisaho hafho. Ku vulavula ho vulavula ho Hape u tshi pfi vha tenda vha khou amba uri vho tenda vhanwa maḓi a bvaho khayo maḓi ipfi vha tendelana na ipfi heḽi vha tshi tendelana na ipfi heḽi ḽo no tshi dzhena ipfi ḽi ya na mushumo walo ḽo laiwa mishumo khuḓa dzoṱhe dza muthu dza muthu dzi ḽa dzhena ḽi lafha zwoṱhe. Amen. Ai, ḽi a mmangadza. Amen. Rito loko hi vulavula ho vulavula va vona rito hi roxe loko ri fika ka munhu ri endla ntirho. Loko va ku va nwa swi vula ku va pfumela rito va kha va twa rito va ri pfumela. Vhalani 40 ya. Verse 40. A tshi ralo vhanzhi vha kha gogo vha zwi pfa vha ri, Ngoho uyu ndi ene muporofita. Vha khou zwi pfa vha zwi pfa. Vha zwi pfa. Mara a amba fhungo ḽi re muyani. I vulavula rito ri le moyeni. Ho vha hu si na zwigubu afho. A ku na Ho vha hu si na hu si na mabasabasa. Ho vha hu si na bombi afho. Mara uri a ri na ḓora. A ri na ḓora. Nga ḓi ya ṋeana. A ri na ḓora. Nga dzhie ipfi ḽine nda khou amba. Vha khou zwi vhona? Arali u tshi vhala wo dzula fhasi a vhona thaidzo. Tendelana nalo. Tendelana nalo. Uri ee murena wanga u khou amba zwone. Murena si nṋe ndi wa khou amba. Nṋe ndi ḓologi. Vha vha khou amba u nga ngomu. Uri arali u na ḓora iwe. Tenda u ḓo nwa maḓi aya. Maḓi a hafha. Ane wa wana nga lutendo. Wa swika wa ri baba ndoṱa. Amen. U lafhe iwe muṋe. U lafhe iwe muṋe. U lafhiwa na vhana vhau. U lafhiwa na musadzi wau. U lafhiwa na ndaka yau. U lafhiwa na muḓi wau. U pfe magwitha a lindaho. U tshene Jesu a linda. U pfe magwitha ayo wa fuwa. U lindiwa nga magwitha na zwitokoloshi. Mara zwino zwitokoloshi hezwi zwi a bvisa. Wa tenda Jesu zwitokoloshi zwi khou bvela nga nnḓa. Huma swikwava ku huma titokoloshi ku nghena Jesu loko Jesu a nghena hinkwaswo swa huma. Amen. Haleluya. A dzhena Jesu zwoṱhe zwi a ṱuwa. Loko a nghena Jesu hinkwaswo swa huma. Robert Calvary chapter 4. Amen. Amen. A hi ka chapter 4. Amen. 4 verse 13. Yesu a mu fhindula a ri, Vhoṱhe vha nwaho maḓi aya vha ḓo dovha vha pfa ḓora. Amen. Ane a ḓo nwa maḓi ane nṋe nda ḓo mu ṋea, ha tsha ḓo pfa ḓora na lini na lini. Vhala na 15. Kha ene maḓi ane nda ḓo mu ṋea one a ḓo vha tshisima tsha maḓi a elelaho vhutshiloni vhu sa fheli. Musadzi a amba nae a ri, Murena, mphe maḓi eneo, uri ndi si tsha ḓo pfa ḓora nda ḓa fhano nda ka. Kha kha 16. Ene a ri, Tshimbila u yo vhidza munna wau, ni ḓe fhano. Musadzi a ri mini? Musadzi a fhindula a ri, A thi na munna. 18. Yesu a ri, U amba zwone u tshi ri a thi na munna, ngauri wo no vha na vhanna vhaṱanu, Oh, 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 huno una ane dzanga. wa vha nae zwino a si munna wau, a ṱwa u zwifha. Amen. Hai dzi a bvumbiwa zwino dzi a bvumba zwino. Ngaṱaḓulu dzi a bvumba zwino. Eh, dzi fara mungome hafha. Eh, dzi bvisa bemu. Ha vha nga tshanga. Nga tshanga vha zwi pfe vha bviswa mabemu zwino. Amen. Bemu ḽi a bva. John chapter 4 verse 13. Amen. Verse 13. Yesu a n'wi hlamula a ku, Un'wana ni un'wana la nwaka mati lawa u ta tlhela a twa torha. Kasi un'wana ni un'wana la nwaka mati lawa ndzi n'wi nyikaka wona, a nga ka a nga tlheli a twa torha ni siku rin'we. Kutani mati wolowo a nyikiwaka hi mina xi ta va eka yena xihlovo xa mati lama khulukelaka evuton'wini lebyi nga heriki. Wansati a ku eka yena, Hosi, ndzi he mati walawo, ndzi nga ha ti tshama ndzi tela hi tona, ndzi nga ha ti tlhela ndzi ta eku keni kwale. Yesu a ku eka yena, Famba u ya vita vitana nuna wa wena a ta haleno. Verse 17. Wansati a hlamula a ku, A ndzi na nuna. Yesu a ku eka yena, Wa vurisa loko u ku, A ndzi na nuna. Hikuva u hanyile ni vavanuna va ntlhanu, na loyi u nga na yena sweswi a hi nuna wa wena, hikwalaho wa vurisa. Amen. Haleluya. Wa ḓa Bivhili ya ḓifha. Hai, Bivhili ya ḓifha man. Khe a maḓi o swika kisimani. Ndi maḓi mavhili fhethu huthihi. I mati mambirhi. Maṅwe a mulindini. Man'wana a le godini. Maṅwe o ima na muṅwe munna. Man'wana a yimela wanuna un'wana. Amen. Amen. Ndi maḓi mavhili. I mati mambirhi. Yesu khou humbela haya rengaho. Jesu u kombela lava ma nga laha. Musadzi khou lamba nao. U kwala na wona. Zwino Jesu dovha mu vhudza vho ane a vha nao. Jesu u byela futhi lama ti la nga na wona. Ene khou amba wa nwa vho na ene haya. Lava vo ku nwa vona Na yena. Jesu uri a nga nwiwi nga mu ita zwini. Jesu ma mina mati a ma nwiwi hi munhu loyi a endlaka swidyoho. Kha ri vhale, kha ri zwavhuḓi. Vhalani zwavhuḓi, thomani zwavhuḓi hafhaḽa. Verse 13. Yesu a mu fhindula a ri, Vhoṱhe vha nwaho Thomani hafha kha 14. Verse 14. Ane a ḓo nwa maḓi ane nṋe nda ḓo mu ṋea ha tsha ḓo pfa ḓora na lini na lini. Kha ene maḓi ane nda ḓo mu ṋea one a ḓo vha tshisima tsha maḓi a elaho vhutshiloni vhu sa fheli. Kha vha pfe vhutshiloni vhu sa ai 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 ndi hafho hune mbilu yanga ya lila ndi tshi lilela lushaka lwanga kha vha ri tshi ṱuwa roṱhe bro Amen. Laha mbilu ya mina yi tshama ku yi kha yi rila yi rilela rixaka ra ka hina ku hi famba swin'we hi ya tilweni. Hezwo hezwo ndi a ni humbela vhakomana vhanga noṱhe Leri va mi kombela vaboti. Ni nga mmbudza zwo ndi gwadama ndi ḓo gwadama. Hambi ngo va khidzama hi matsolo va ta khidzama. Ndi tshi tea uri roṱhe u ḽa vhutshilo vhu sa Ku hi famba hi kweru ka vutomi lebyi nga heriki. Hezwi zwi khou amba vhiḓani hafho zwino. Leswi swi helela Hoyu masirheni. muvhili u khou amba vhiḓani. Mara hoyo wa muya hoyo ane wa ḓo ri wo nwa hayo maḓi maḓi ane wa nwa wo fhelela vhutshilo vhu sa fheli wa bva wo ṱuwa wo tshi khou ṱuwa tshi ḓo tshi khou ya mudzini wa mudzimu ndi hetsho tshine ra tshi tambulela. Amen. Loko u nwe mati lama u famba u ya mutini wa Xikwembu hi swona swi endlaka u hi hlupheka eka hlupheka loko ya mutini wa Xikwembu. Vha khou ḓi pfa uri u khou amba mini Jesu afho Daniel 14. Verse 14. Ane a ḓo nwa maḓi ane nṋe nda ḓo mu ṋea ha tsha ḓo pfa ḓora na lini na lini. Amen. Amen. Vhathu vha lushaka a zwi hanedzei hezwi. A swi kaneteki leswi. Ngori vha khou zwi hanedza nṋe ri khazwo. U nga kaneta mara hina hi le ka swona. U khou amba u hanedza ngori nṋe a ri nga aya maḓi a ri a nwa kha Jesu ri a ḓo dovha ra pfa ḓora ḽa zwino. I lava ku hi byela ku leswi hina hi nga nwa mati ka Jesu hi ta phinda hi twa torha. Ra ri pfe ḓora ḽa zwino. Hi twa torha ra swidyoho. Ro bviswa tshoṱhe kha ḓora ḽa zwino. Ka ka swidyoho. Ḽo salaho ḓora ḽine ra vha naḽo ndi ḽa u nwa haya maḓi a phaipi. Torha leri nga ya rona i ra ku nwa mati lama ma phaipi. Haya a no khou ita malofha malofha a no khou fhela mavhiḓa. Lama endlaka ngati leyi nga ta helela masirheni. Mara haya e ra nwa nga lutendo. Mara lama hi nwaka hi ku pfumela. Haya maḓi ane a khou isa vhutshiloni vhu sa fheli. Mati lama a hi hisaka vutomi lebyi nga O heriki. bvisa ḓora ḽoṱhe A wu hisa hinkwaro. na zwivhi zwoṱhe Na swidyoho hinkwaswo. na wa ḓa wo tshi dzangela. Hambi wa ta wu A ri na sasekisa. mushumo natsho. Lava nga na swona. Ri tshi nyadza na dzimbilu. Ra ri a vhasweula vha khou tambisa mivhili yavho tshi tambisa mivhili ya masweula. Va lava ku swiphukuphuku. A ri a ri tshena dzangalelo nazwo. Hezwo zwine zwa khou vha kunda vhone zwi khou vha kundiswa nga mulandu uri vha na ḓora. Leswi swi mi tsandzaka n'wina swi mi tsandza hi mhaka ku mi na torha. Ende a vha nga ḓi koni u ḓilwela nga zwanḓa zwavho ḓora ḽa bviswa. Mi nga swi koti ku tilwela hi mavoko ma n'wina torha ri humesiwa. Vha funa u nwa maḓi a munna wa imiswaho nga Mudzimu. Va nwa mati ma n'wanuna a nga yimisiwa hi Xikwembu. Vha nwa hayo maḓi ayo. Loko va nwa mati lawa. Vha nwa maḓi vha vha na ḓora. Sa riṋe ri dziṱhanzi. Na vhone vha ḓo vha ṱhanzi. Hu na 37 yo dzhenaho zwino. Na yone ndi ṱhanzi. Vhone vha nga tou vha right vha vhoṱhe. Etshi tshivhidzo tshoṱhe tsha vharongo. A wa misi vhasadzi vha vhathu avha. A hone vhasadzi vho no sokou funa vhanna vhoṱhe. Muṅwe na munna wawe. A tshilikadzi munna wayo ndi Jesu. Wa tshilikadzi a zwi ambi na senthu ya vhupombweni. Vazwo haya maḓi aya. Haya maḓi aya. Ane na musaka wa Tovani menya, tovani menya, oh, tovani menya stop. Tuma gabe, ka tuma remba remba rungu rimba. Ka tuma remba rungu rimba. Ni pfe zwavhuḓi afho. Haya maḓi a nga dovhi a pfala. tswintswine.